Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Syahadatan tunjina min adabi jahannamah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mustafa wa khaliluhu alladzi turja syafa'atuhu yaumal qiyamah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan tuftahu biha abwabu rizki wa tunsharu bihi as-sadri wa tuqallibu bina hali ilal khairi. Amma ba'du. Para alim, para ulama, para masyayikh, sesepuh bini sepuh, bil khusus pengasuh pondok pesantren Nurul Ulum, para asatid, para jamaah muslimin muslimat dan teman-teman santri yang alhamdulillah pada pagi hari ini kita masih dikaruniai oleh Allah nikmat sehat, nikmat sempat untuk menjalankan kegiatan di pagi hari ini dengan penuh mengharap ridha Allah. Mugi-mugi hadir panjenengan ing dalam majelis menika, setiap langkah yang Anda ayunkan dari rumah sampai ke sini dicatat sebagai kebaikan, menghapus segala dosa-dosa, dan semoga dengan barokah kegiatan ngaji semacam ini dan kegiatan amal-amal baik yang lain kita mendapatkan rahmat Allah, diparingi ketinggian derajat oleh Allah, diparingi cukup rezekine, diparingi cukup sembarangi, diparingi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, dan mangke kembali kepada Allah dalam keadaan husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Salawat serta salam semoga tercurahkan kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususnya di hari Jumat, hari di mana kita diperintahkan untuk memperbanyak salawat kepada beliau. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, dengan harapan salawat yang dapat membebaskan, melapangkan hati kita, menambah tajam penglihatan hati kita sehingga dapat membedakan dan tentunya dapat mengikuti mana yang hak, mana yang batil. Dan di antara tanda-tanda tersebut adalah kehadiran kita di majelis-majelis ilmu semacam ini. Para jamaah ingkang kawula mulyakaken, mangke ngaos anu nggih napa jenenge, lek kula sing ngaos kala wingi ngaos tentang tafsir Al-Kahfi niki pun didangu mboten mlebet. Sakjane jadwale kula niku lek menurut jadwale tasik ulan ngajeng pas Ramadan. Sak mangke jadwale Gus Syafa. Tapi karena beliau radi gerah terus niki wau nyuwun izin dateng panjenengan menawi boten saged ngrawuhi, dados nggih niki ngapunten kula dados badal nggih, badal golat lek jare ngarani arek-arek belajar niku, badal sing luput ngoten. Sajane nggih mboten sak kelase ngoten badale. Tapi nggih wonten kaidah dawuhaken mala yutraku kulluh la yutraku kulluh. Ngoten nggih. Dilek mboten angsal sing wutuh ya sing cuwil-cuwil lae ra apa-apa. Ngoten. Walaupun mungkin nggih beliau dengan segala kealiman keilmuane ning kula mboten saged nututi, tapi nggih muga-muga kehadiran panjenengan mboten mengurangi niat, mboten ngurangi pahala ingkang diarep-arep. Ngoten mawon. Sakmangke sampun sampai di ayat ke pinten niki 18 ya niki 18 mangke sampai ayat pinten kira-kira niki 28 niki kula ndamel tafsir Ibnu Katsir cetakan Al Ilmiah, tapi niki kitabe digital
Jadi niki wonten kitabe sak mangke wis zamane panjene zaman modern, dadi wis rada gampang nggawa kitabe, gak usah gembol-gembol. Sik kula waos riyen apa sareng maos-maos nggih mboten napa-napa. Kita baca di ayat mboten nggih pun ayat punjul lisan nggih berarti. Ayat ke-27. 27 nanti sampai di ayat ke 31. Walah, dijangkep 5 ayat jiro. Lupat moh nggih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik la mubaddila likalimatihi walan tajida min dunihi multahada. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Watlulan maca kena sira, khitabnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma ing barang uhiya kang den wahyuaken ilaika maring sira ming kitab rabbik saking pangeran, saking kitabe pangeran sira. La mubaddilah ora ana kang ganti ku maujud likalimatihi maring pira-pira kalimati Allah. Walan tajidalan ora bakal nemu sira min duni saking liyane Allah multahada kang dadi wali. Watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik, dan bacakanlah Muhammad apa yang diwahyukan kepadamu yaitu kitab Tuhanmu, tegese nggih Al-Qur'an. Jadi Kanjeng Nabi diperintahkan untuk membacakan kitab. Nah, maka niki juga ada salah satu istifadah nggih faedah anjuran kesunahan untuk membacakan Al-Qur'an di hadapan orang lain. Bahkan Imam Nawawi dan kitab Tibyan niku nggih wonten juga kesunahan untuk meminta orang lain membaca Al-Qur'an. Termasuk contohipun ingkang Kanjeng Nabi nate ngutus sahabat Mu'ad bin Jabal kan ngoten. Mu'ad bin Jabal niku suarane enak ngoten. Terus nate suatu ketika Mu'ad niki ditimbali oleh Kanjeng Nabi diutus maos Al-Qur'an. Lah Mu'ad nggih minder nggih mboten kersa asline. Ya. Aqra'tu ilaika
wa ilaika nuzilal Qur'an. Lah mosok kula mosten panjenengan Nabi wong Qur'an iki turun dateng panjenengan diminder. Terus sampai Kanjeng Nabi, "Loh aku kepingin krungu suaramu, kepingin suarane ngajimu." Akhirnya dibacakan dalam satu riwayat dibacakan surat An-Nisa sampai angsal sekira-kira setengah juz ngoten terus mandek. Lah makanya kemudian Imam Nawawi berdalil termasuk ajaran sunnah adalah membacakan Al-Qur'an. Dados misalkan panjenengan atau arek pondok niku lek dijaluk ngaji dikongkon tanggane sinten ngoten diundang untuk macakno Al-Qur'an lek iso aja nolak. Ngoten. Hataman ngoten niku. Lah termasuk panjenengan-panjenengan ingkang gadah acara napa-napa kemudian nggih niki anjurannya untuk mengundang lek mboten saged maos kiambek utawa wonten repot napa ngundang tiang-tiang kanggo maos Al-Qur'an. Niku anjuran. Dados maca Qur'an mboten kudu maos piyambak ngoten lho maksude. Tapi nggih saged niku wau nimbali tiang lintu monggo niki jamaah napa ayo hataman bareng-bareng lah. Tapi tentunya nggih sing sumbut ngoten lho. Kok undang-undang wong-wong ngaji di omahe kemudian mek dikai mek matur suwun kan nggih mboten pantes. Paling wonten ana aqua ana kopi-kopi cekak ngantuk sing ngaji lah ngoten. Lah jadi niki watlu ma uhiya ilaika minal kitab. Kemudian la mubaddila li kalimati, tidak ada yang dapat mengubah kalimat-kalimat Allah. Maksudnya apa? Ibnu Katsir menjelaskan bahwa Al-Qur'an niku niki berkaitan juga dengan turunnya Al-Qur'an nggih. Lek menawi ulama jelaskan Al-Qur'an niku turun dalam dua fase. Ada fase yang pertama dari Lauhul Mahfud. Lauh Mahfud niki suatu tempat wonten dhuwur menika. Kirangan ya napa wallahu alam. Niki adalah tempat semua khitab-khitabnya Allah di sana. Artinya di zaman azali di mana sudah tidak terikat ruang dan waktu. Berarti ini sifatnya qadim. Wis zaman buwiyen. Niki turun dari Lauh Mahfud ke Baitul Izzah, ke langit ketujuh. Ngoten. Niki turun secara langsung satu kali. Makanya di keterangan niku wonten di Al-Qur'an niku turun Al-Qur'an yang pertama syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Jadi turunnya Al-Qur'an di bulan Ramadan niku maksudnya dari Ibnu Abbas turunnya dari Lauh Mahfud ke Baitul Izzah. Kemudian pas tanggal pinten yaitu di dalam surat Al-Qadr inna anzalnahu fi lailatul qadr, yang biasanya kalau kita memperingatinya tanggal pinten nuzulul Qur'an niku 17 Ramadan biasanya. Dan niku turun yang pertama. Lah, kemudian turun yang kedua niku berkaitan dengan dari Baitul Izzah dibawa oleh malaikat Jibril. Nah niki munajjaman alias sedikit demi sedikit sesuai dengan peristiwa yang dialami oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Lah proses ini yang turunnya tidak langsung. Niki berlangsung kira-kira sekitar kurang lebih 23 tahun. Mulai dari ayat yang pertama, gini ku surat Al-Alaq ada 5 ayat, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq nika. Kemudian sampai di ayat yang terakhir niki, ayat terakhir niki ada beberapa pendapat wonten sing ayatnya wattaqu yauman turja'una fihi ilallah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudlamun. Wonten maneh pendapat yang tapi ini banyak yang menyanggah di surat Al-Maidah niku al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islam madinah. Lah niki prosesnya ini nggih kathah 23 tahun. Lah termasuk turunnya Al-Qur'an dari Lauh Mahfud ke Baitul Izzah niku wau juga menyertakan ayat-ayat yang sudah dinasakh. Jadi Al-Qur'an yang kita semua baca niku ada ayat yang mboten wonten ten mriku. Maksudnya ngeten, maksudnya niku dulunya ayat Al-Qur'an tapi sekarang sampun dihapus. Nah, ngeten lah. Istilahnya dinasakh. Nah, ada ulama menerangkan contohnya niku wonten ayat kalau mboten kelintu jarene niki ten surat Al-Anfal. Asy-syaikhu wasy-syaikhatu idza zanaya farjumuhuma al-battata. Ayat yang menerangkan tentang hukum rajam bagi pezina muhson. Pezina muhson niku maksudnya orang yang sudah menikah atau pernah menikah kok kemudian zina niku hukume dirajam, diuncali watu sampai mati.
Lek menawi ghairu muhson atau belum pernah menikah niku ayate azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidim minhuma mi'ata jaldah. Bezina perempuan, bezina laki-laki niku dihukum cambuk 100 kali. Lah ayat tentang apa jenenge rajam bagi zina muhson tadi lek jari para ulama niku wonten ayate menurut keterangan dari Sayyidina Umar bin Khattab. Wonten riwayatun Bukhari. Tapi ayat niku sampun mboten wonten Al-Qur'an, jenengan podosi mulai Fatihah sampai An-Nas niku mboten wonten. Jadi asy-syaikhu wasy-syaikhatu idza zana. Lah niku termasuk ayat yang juga turun dari Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah di langit ketujuh itu. Lah niku maksudnya lambat dilali kalimati. Bukan berarti maksudnya bahwa apa yang sudah diturunkan, apa yang sudah menjadi kalimat-kalimat Allah termasuk yang dihapus itu tidak akan diganti. Jadi ini ayat niki mboten dipahami bahwa tidak ada nasakh dalam Al-Qur'an, mboten. Jadi dalam Al-Qur'an sendiri memang ada penghapusan, mboten istilahnya. Lah penghapusan niku ada beberapa macam. Wonten sing dihapus ayate mawon tapi hukumnya tasik wonten. Contohnya kados niku wau asy-syaikhu wasy-syaikhatu. Wonten sing dihapus hukumnya saja tapi ayatnya masih kita baca. Wonten dateng surat Al-Baqarah nggih. Ayate pinten nomor iku kula gak pati apal lek nomor-nomor niki. Saya tak ngerpek dhisik ayate kula apal lek nomor iku kula mboten apal. Lek gak salah napa 43 napa? Di juz loro niku lho. Walladzina tentang napa jenenge tentang masa iddahnya wanita yang ditinggal mati suami niku kan wonten 2 ayat nih. Wonten di ayat pundi nggih. Walladzina yatawaffawna minkum niki ayat 243. Bunyi ayatnya ngeten. Di nggih. Halaman 38 lek Al-Qur'an ayat 243. Walladzina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ilal hauli ghaira ikhraj. Nggih. Ayat niku. Oh, nggih. Bener lagi ayat iki. Nggih. Ayat 240. Niku sing dinasah, artinya hukumnya sudah mboten berlaku. Ayat itu 240 niku nerangaken bahwa orang-orang atau wanita-wanita walladzina yatawaffawna minkum, orang-orang atau wanita yang ditinggal mati oleh suaminya, wa yadharuna azwaja ditinggal oleh dan niku orang-orang yang wafat di antara kalian dan meninggalkan istri. Berarti lek ngoten niki khitabnya kepada istri. Niku yatarabbasna bi wasiyatan li azwajihi mata inil haul. Bahwa berwasiatlah kepada mereka untuk menunggu sampai haul. Haul niku setahun. Jadi dulunya masa iddah seorang wanita, masa tunggu wong wedok lek sampun ditinggal sedo kali sing lanang dikengken ngentosi mboten rabi malih sampai pinten setahun. Lah ayat niku sampun dihapus hukume, digantos dengan ayat 234. Walladzina yatawaffawna minkum sami awale wa yadhuruna azwajai yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyhuri wa asyra. Digantos bahwa orang-orang yang meninggal kemudian mempunyai istri, maka istrinya disuruh menunggu selama arba'at asyhurin. Arba'at asyhurin niku 4 wulan wa asyra lan 10 dina. Nah, jadi ayat di 240 niku dari para ulama termasuk contoh ayat yang hukumnya mboten berlaku alias dimansukh bahasane, tapi ayat itu tasik kewaos. Nah, ngoten. Terus wonten malih sing modele ayat dan hukumnya juga sudah tidak ada. Ayatnya mboten dibaca dalam artian pun mboten wonten di dalam Al-Qur'an yang kita baca, kemudian juga hukumnya tidak ada. Niku ada riwayat dari Sayyidah Aisyah mencontohkan tentang ayat mengenai rodok. Rodok, jadi asyru rodaatin ma'lumatin yuharrimna, bahwa seorang bayi ketika disusui oleh wanita lain yang bukan ibunya niku akan menjadi mahram, artinya sang bayi tersebut tidak boleh menikahi orang yang menyusui, termasuk anak-anak maupun orang lain yang disusui oleh ibu yang sama. Istilahnya rodok niku wau, dengan catatan bila sudah menyusu sebanyak 10 kali. Asyru rodaatin ma'lumatin yuharrimna, jadi 10 rodaatin yang maklum itu menjadikan mahram.
Ayat niki hukumnya sampun dihapus wonten keterangan lanjutan dari Sayyidah Aisyah, khamsun ma'lumatin yuharrimna. Yang mana ayatnya juga sudah dihapus tapi hukumnya masih berlaku. Lah akhirnya kemudian di kitab-kitab fikih kita mirsani wonten keterangan terus para ulama bahwa yang membuat rodok niku adalah 5 kali susuan, 5 kali sesepan bahasanya. Jadi disesep pisan terus diculaken di asep malih diculaken tinggi sampai ping 5 niki baru tadi rodok. Lek nyesep pisan tapi mboten copot-copot nggih dihitung ping pisan. Niki dadine mahram rodok. Lah niku contoh ayat yang dihapus ayatnya, bacaannya dan juga hukumnya. Lah balik ten surat Al-Kahfi wau. La mubaddila li kalimati niku mboten dipahami bahwa tidak ada penggantian dalam Al-Qur'an bermakna tidak ada ayat yang dihapus, tidak. Tetap wonten. Maksudnya bahwa la mubaddila li kalimati itu tidak ada yang dapat mengganti napa sing sampun dados ketetapane Allah. Artinya Allah itu zat yang maha mutlak, mboten berubah karena nopo-nopo. Lah ngoten niku maksudnya. Pun dilanjutaken malih. La kembali kalimatihi terusin apa wae. Walan tajida min dunihi multahada. Walan tajida dan kamu tidak akan menemukan multahada. Multahada niki ada beberapa tafsiran nggih. Dawe niki dari Qatadah walian. Jadi wali niku napa pelindung. Jadi walan tajida min dunihi multahada. Dan kamu tidak akan menemukan di selain Allah sebagai pelindung. Makanya kemudian wonten di ayat yang lain ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaika mir rabbik wa illam taf'al fama ballaghta risalatah wallahu ya'simuka minan nas. Di surat Al-Maidah ayat 67 wonten perintah ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaika mir rabbik. Wahai rasul, sampaikanlah apa yang telah diturunkan kepadamu. Sami kali di surat Kahfi wau niku perintahnya lebih halus watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik. Maka rasul niki sesuai dengan akidah yang kita pelajari enggak ada sifat wajib. Niki niku napa? Black. Niku. Jadi rasul, semua rasul secara umum dan Nabi Muhammad secara khusus punya sifat wajib yang tidak boleh tidak punya. Ada 4 sifat, salah satunya adalah tabligh. Kanjeng Nabi kedah nyampaikan. Maka Nabi tidak boleh kitman, menyembunyikan. Dengan logika ini bahwa Nabi harus menyampaikan yang benar dan menyampaikan kalau keliru nggih keliru. Maka apa yang didiamkan oleh Nabi dan diketahui oleh Nabi berarti niku hukume angsal. Logikanya ngeten kalau baleni malih. Bahwa Nabi niku harus menyampaikan apa yang menjadi wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Artinya Nabi mboten angsal menyembunyikan apapun. Nabi harus menyampaikan lek anjen niku bener nggih disampaikno bener, lek salah berarti salah. Lah berarti ada hal yang misalkan mboten disampaikan kali Kanjeng Nabi niku ya napa hukumi. Lah ulama kemudian beristimbat, oh lek ngono berarti nggih oleh. Karena kalau hal itu tidak boleh, Nabi kan tidak boleh diam saja. Mestinya menegur. Lek Nabi mboten negur berarti niku boleh. Maka dalam usul fikih niku wonten bab tentang membahas tentang iqrarun nabi atau diam atau persetujuan nabi. Niku ya napa status hukumi. Karena nggih acuan kita orang Islam yang menjadi patokan hukum niku sanes kiai, sanes habib, sanes ustad, tapi adalah Kanjeng Nabi. Jadi apa yang disampaikan oleh kiai, oleh ustadz itu hanya bernilai kebenaran apabila sesuai dengan sabda Nabi. Lah niki ampun ngantos keliru. Makanya Imam Syekh Zakaria Al-Ansori niku ndawaken amalu sholihin laisa bidalilin. Perbuatan orang soleh itu bukan dalil. Artinya wonten seorang yang dianggap tokoh kok ngelakoni sesuatu, lah niku tidak bisa dibenarkan sampai perbuatannya sesuai dengan Al-Qur'an maupun hadis. Lah kenapa kok ngoten? Karena sing jenenge orang alim, kiai, ustadz macam-macam niku mboten wonten jaminan maksum.
tidak terbebas dari kesalahan. Sing dijamin maksum niku sinten? Kanjeng Nabi. Maka dalam poin ini, maka sosok yang benar-benar menjadi panutan secara sempurna nggih namung Kanjeng Nabi. Adapun para ulama-ulama nggih niki meneruskan Kanjeng Nabi ya sesuai dengan kapasitas dirinya masing-masing. Tentunya mboten sampurna. Kados sing ten ngajeng ngeten iki tambah gak karo-karuan nggih. Gak ono sak pucuk kuku irenge napa ingkang didawakan kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya penting untuk melihat napa sing disampaikan, mboten napa sing dilakoni. Artinya kalau melihat kepada seorang tokoh niku lihat apa yang disampaikan. Kalau amaliyahnya tunggu dulu. Maksudnya ngeten, maksudnya ketika amaliyahnya apalagi kalau ternyata kok rada nyeleneh kan wonten kadang-kadang tokoh niku nyeleneh ngoten nggih. Lah niki tidak bisa dijadikan dalil ono tokoh dikenal niki wali tapi wali ini jadab, semerap jadab ngoten kira-kira. Jadab niku rada beda kali intune ngoten. Kok ndek pasar moro gak kelambenan kan wonten beberapa tokoh yang dianggap wali ngoten niku, gak kelambenan nandi-nandi. Kemudian wis kadang-kadang jupuk barangi wong. Dan iki mboten asal ditiru dengan alasan uki wong wali iki mesti apik mboten. Karena niku mau bahwa selain Kanjeng Nabi niku tidak ada yang maksum. Berarti sing dienut niku nggih dawuhe para ulama yang sesuai dengan Nabi. Adapun haliyahnya ditingali riyen. Kalau memang sesuai kali Kanjeng Nabi nggih niku dieloki. Tapi lek mboten padha nggih aja dieloki. Niki sing tadi penting ya, terutama menyikapi mungkin banyak orang-orang yang menampakkan sesuatu yang wah, memamerkan koyok sakti ngoten lho. Oh koyok iki wali, oh koyok iki wong hebat iki, iso menggandakan uang ngoten niku. Tibake dadi wingi sinten niku sing dipenjara niku di Probolinggo niku Kanjeng Rama Kanjeng sinten niku winane niku. Tiba-tiba kan bujui. Artinya jangan sampai kita sebagai orang Islam kemudian terpukau dengan haliyah-haliyah orang yang bahkan dianggap tokoh sekalipun sebelum mencocokkannya dengan napa ingkang didhawuhaken oleh Kanjeng Nabi. Lah ngeten niki. Jadi kersane mboten kelintu. Ya pun kita lanjut. Jadi maknanya walan tajida min dunihi multahada. Jadi kamu tidak akan menemukan selain Allah sebagai wali. Jadi wali artinya pelindung selain Allah niku mboten wonten. Pada hakikatnya sandaran kita kepada orang tua, kepada saudara, kepada barang-barang duniawi itu sifatnya semu. Maka sandaran hakiki itu adalah zat yang menciptakan kita, menciptakan orang tua kita, bahkan menciptakan dunia ini. Gini ku Allah Subhanahu wa taala. Maka penting untuk ngadah sandaran datang Allah dan penting untuk terus iling bahwa kita punya Allah. Kita punya masalah, maka yakinlah Allah lebih besar untuk mengatasi masalah itu. Kita punya utang, kita yakini kita kudu mantep bahwa Allah yang maha kaya sing sanggup untuk melunasi utang-utang kita. Maka niki kuncine temriku. Wasbir nafsaka, wasbir lan sabar sira nafsaka ing awak dhewe sira ma'al ladzina sertane wong akeh yadauna kang ngajak-ngajak sapa alladzina kang ya ngiling-iling robahum ing pangerane alladzina bil ghadati ing dalam isu-isu wal asilan sore-sore yuriduna kang padha ngarepaken sapa alladzina wajhahu ing zati Allah. Wala ta'du lan aja ndawakaken sira ainaka ing mripat loro sira anhum sang adoh saking alladzina. Turiduna hale ngarepaken sira zinatul hayati ing pepaese urip adunya kang basa donya. Wala tuti lan aja naati sira man ing wong aghfalna kang wis nglalekaken kita qalbahu ing atine man andzikrina saking eling kita. Wa taba'alan anut sapa man hawahu ing hawa nafsune man. Wa kana lan ana apa amruhu wa kana lan ana apa amruhu urusane man iku furuton kepecah-pecah. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum. Wasbir dan sabarkanlah dirimu
ma'al ladzina yad'una rabbahum. Niki khitabnya kepada Nabi Muhammad. Bersama dengan orang-orang yang berdoa kepada Tuhannya, orang-orang yang mengingat Tuhannya pagi dan sore hari, yang mengharap ridha Allah. Ayat niki turun nggih wonten keterangan niku bahwa berkaitan dengan permintaan orang-orang kafir Quraisy. Jadi Kanjeng Nabi ketika di Mekah niku kan yang didakwai semua orang, termasuk orang-orang biasa, golongan budak seperti Bilal, orang-orang biasa yang lain, kemudian juga para pembesar-pembesar Quraisy. Lah, tokoh-tokoh niki mboten purun gumbul, mboten purun campur, mboten purun didakwai kalau ada orang-orang yang mereka anggap niki warga kelas 2. Mbek wong-wong sing golongane budak ataupun bekas budak gak gelem campur. Orang-orang kafir Quraisy kemudian mengatakan, wis Muhammad lek anjene kamu kepingin dakwah, kepingin ngomong-ngomong nang kita, ya iku sing krino iku kanca-kancamu sing elek-elek iku. Karepe ngoten. Sehingga kemudian turunlah ayat ini. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum. Yang lebih jelas dalam surat Al-An'am, wala tadrudil ladzina yad'una rabbahum. Janganlah kamu mengusir alladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajhah. Sami ayate. Jadi ojo ngusir wong-wong sing orang-orang yang benar-benar mengharap ridha Allah di pagi dan sore hari. Meskipun secara dohir, secara tampilan luarnya mereka mungkin tidak berada, tidak terhormat sebagaimana orang-orang kafir Quraisy niku. Lah dalam ayat ini berarti napa ada hikmahnya mengajarkan kita untuk senang dengan bergaul kepada orang-orang biasa. Mboten milih-milih konco dan tidak mengutamakan orang yang lebih tinggi pangkatnya. Jadi termasuk kesunahannya Kanjeng Nabi niku adalah senang bergaul dengan orang-orang biasa. Ada riwayat dari Imam Qatadah menafsiri ayat niki, berarti niki anjuran untuk senang bergaul dengan orang-orang yang senengane zikir. Berarti menghadiri majelis zikir, termasuk majelis sholawat wonten Malang niki kuwatah nggih. Lek bengi niku pun kuwatah wonten RJ, wonten Aridwan apa macam-macam niku. Adose lek sing liyane dalu niki sing dereng pati rame. Injing ngeten niki nggih. Jenenge kan nggih kathah lek ten Malang kota wonten Basaudan, wonten pengajian Habib Muhammad, wonten Habib Bakir lek san lintu-lintu niku. Lah niki termasuk mangke kalau ada orang-orang yang menghadiri majelis niku nggih termasuk terkena khitab niki. Artinya termasuk orang-orang yang gumbul kali orang-orang yang zikir kepada Allah. Berarti ganjarane double-double. Karena satu nggih termasuk menghadiri majelis zikir niku termasuk eling pangeran. Yang kedua berarti wis manut nang ngene perintahe Allah. Datang Al-Qur'an niki. Karena kita diperintahkan untuk sabar. Artinya napa? Lenggah kados ngeten niki, kados panjenengan ngeten niki sakjane penak napa mboten? Penak pundi kali lungguh ndek kursi ndek ruang tamu ngeten kira-kira. Kan jelas penak lungguh ndek kursi. Selek kula sik lumayan lungguh kursi dhuwur ngeten niki. Rodok empuk bokonge. Nek panjenengan ngeten niki kan sakjane mboten berarti penak lunggune. Wis lunggune nggih wis kadang wonten sing ndek karpet sik lumayan, sik kan karpete salah adem. Salah nggih tembus ademe sampai ndek kulit, aduh krasa kerenyeng-kerenyeng, isuk kadang senep pisan nggih. Tapi dikengen sabar, wasbir nafsaka. Berarti lek pun sabar ya napa nggih ganjarane gedhe. Mangkane innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Bahwa sesungguhnya wong-wong sing sabar niku akan diberi ganjaran bighairi hisab. Mboten wonten batasi. Napa? Karena kesabarannya berbeda. Makane nggih ngapunten. Niki tiyang sing sami-sami pengaosan, sami-sami mirengaken. Lungguhe sing penak kali sing mboten penak niku ganjarane siji. Sing ganjarane sing luwih akeh, iki sing lunggune gak pati penak. Kados kula ngeten iki sing lunggune penak kali jenengan, nggih ganjarane kathah jenengan. Ngoten. Soale nggih niku al ajru biqadri ta'ab. Nah, dadi lek sing paling gak enak berarti kan sabari luwih nemen. Disabari nggih tambah nemen berarti ganjarin tambah akeh. Ngoten. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Janganlah kamu memanjangkan mata kepada selain mereka mengharapkan perhiasan-perhiasan dunia. Janganlah kamu sekali-kali melihat orang-orang yang hartanya lebih banyak.
Jadi jangan menilai orang karena dia memiliki harta yang banyak. Nah, ini sesuai dengan hadis unduru ilaman huwa asfalu minkum wala tanduru ilaman huwa fauqakum. Jadi lihatlah kepada orang yang di bawah kalian, jangan melihat yang di atas. Terusan hadis bahwa ajadaru Allah napa niku yadro'a nikmatallahi alaikum lek mboten kelintung nggih. Itu lebih tepat, lebih kuat, lebih kokoh agar tidak hilang nikmat Allah kepada kalian. Lek pun gak ada sepeda motor pun mboten usah mendeliki wong sing duwe motor. Lek pun gak ada mobil pun mboten usah mendeliki wong sing duwe bis misalkan. Artinya apa? Agar tidak hilang rasa nikmat yang dimiliki, tidak hilang rasa syukur atas barang yang telah dimiliki. Nah ini termasuk perintah Allah wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Maka termasuk arek-arek nom-nom niki sing senengane buka Instagram niku, sing ngene wong pamer-pamer niku sakjane nggih mali mboten angsal. Minimal makruh lah. Wong tempatnya orang lek bahasa sekarang niku flexing, ngertos flexing ngoten panjenengan niki. Jadi niku flexing niku pamer. Wis pokoke riya ngoten niku, pamer duwe motor apik, duwe omah apik. Nah niki kan garai orang timbul rasa iri, wonten hasud, wonten macam-macam, minimal duwe rasa ingin. Nah sehingga lah niki termasuk dadi sebabnya ngurangi nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepada kita. Nah, maka penting untuk menjaga mata. Jadi wala ta'du aynaka anhum niku perintah untuk ngreksa mata bukan hanya kepada hal-hal yang haram, tapi hal-hal yang sifatnya sebenarnya mubah. Angsal tuh, ndelok omah apik kan angsal, ndelok motor apik nggih angsal. Tapi hal-hal tersebut kalau terlalu sering dilakukan niki nggarai ati kemudian gak nerimo, mboten ikhlas, mboten ridho, mboten syukur datang nikmat yang telah Allah berikan juga kepada kita lan niki sing nggarai mboten angsal. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dzikrina. Jangan kamu ikuti orang-orang yang telah kami lalaikan hatinya dari mengingat kami dan wattaba hawa dan mengikuti hawa nafsunya. Lah, ayat niki memerintahkan kita untuk jangan mengikuti orang-orang yang hatinya telah lalai dari mengingat Allah. Maksudnya ya napa berarti lek menawi kita mados panutan, mados tokoh, mados siapapun orang yang kemudian kita jadikan sebagai pimpinan kita niku mados tiang ingkang boten luput atini, boten melok-melok, boten selalu mengikuti hawa nafsunya. Artinya orang-orang ya termasuk orang-orang sing ahli zikir datang Allah, orang-orang sing ahli tirakat, orang-orang yang ahli mujahadah. Jadi boten sembarang orang yang diikuti karena ada perintah Allah niki nggih ngoten niku wau tidak boleh mengikuti orang yang lalai hatinya. Lah, lek secara asbabun nuzul ayat ini sebenarnya perintah kepada Nabi Muhammad SAW untuk tidak mengikuti anjuran niku wau wong kafir-kafir Quraisy wau sing ngaturi Nabi Muhammad untuk mengusir orang-orang Islam yang dianggap kelas-kelas rendah niku wau. Lha iku ojo dituruti. Nah, ngoten. Wa qulil haqqu mir rabbikum. Lah, wa qulan ngucap sira al haqqu utawi perkara kang hak iku mir rabbikum saking pangeran sira kabeh. Faman sa'a faman mongko utawi sapane wong iku sa'a lamun ngersakaken sapa man ya fal yu'min mongko becik iman sapa man. Tapi wa man sa'a wa man utawi sapane wong iku sa'a ngarepaken sapa man ya fal yakfur mongko kufur sapa man. Inna a'tadna inna sa'tamane kita iku a'tadna wis janjiaken kita lidzalimina maring pira-pira wong kang zalim naron ing geni ahata kang liputi bihim kelawan zalimin apa suradikuha pira-pira temboke nar. Wa qulil haqqu mir rabbikum niki lanjutan dari ayat yang di atasnya. Jadi jangan Muhammad kamu jangan mengikuti orang-orang yang telah kami lalaikan hatinya. Wis ojo ngereken wong-wong kafir Quraisy yang menginginkan orang-orang Islam ini yang mereka anggap rendah untuk diusir. Wis ojo dituruti. Katakan saja kepada mereka al haqqu mir rabbikum. Katakanlah bahwa kebenaran itu dari Tuhanmu.
Maka lek awakmu khitabnya kepada orang-orang kafir Quraisy ini, ngomongan Nabi Muhammad, ngomongan nang wong kafir Quraisy, lek awakmu karep iman, faman syaa falyu'min. Tapi lek gak karep faman syaa, lek karepmu kufur ya wis kufur. Tapi iningen inna a'dadna lidzalimina naron ahata bihim siradiku. Sesungguhnya kami menjanjikan, kami menyiapkan neraka bagi orang-orang zalim yang dikelilingi, yang akan meliputi mereka. Lah surah dik niki wonten tafsirannya dari Ibnu Katsir. Jadi maknanya adalah haid, kasafatul haidi arbauna sa'ah. Arbauna nggih sa'ah nggih. Arbauna sanah ngoten kira-kira. Jadi neraka niku dikelilingi oleh tembok-tembok yang tinggi, dalam artian pokok sing milih kufur ya siap-siap di neraka, ora ikirone iso mengelarikan diri. Yang dia dikelilingi tembok-tembok yang tebalnya niku kira-kira lek wong mlaku sampai 40 tahun. Delek panjenengan ati ningali film-film niku wonten tiyang kabur dari penjara ngoten, bolongin apa? Tembok. Ngoten kan wonten nggih kisah ini wonten sing bolongi tembok. Niku temboke paling pol kan pina 5 meter, mungkin 10 meter lah niki sampai 40 tahun niki kanggo mlaku niku. Lek kanggo bolongi pirang-pirang ewu tahun. Nah, jadi intinya ayat ini menegaskan bahwa lek sampean iman, lek sampean karep iman. Tapi lek kufur ya wis kufur. Niki disebut dengan amrun li tahdid lek bahasane. Niki berapa ancaman sami kali ngeten. Sampean gadah wit ana arek cilik-cilik. Iki witku. Kon lek gelem menek. Lek gak gelem ya gak usah menek. Tapi lek sampai kon penek iki aku duwe arit iki. Jadi ini seolah-olah pilihan tapi sebenarnya adalah ancaman. Lek kon karep iman, lek gak karep ya wis kufur. Tapi lek kon kufur ya tak siapin neraka ngoten. Nah, kira-kira milih iman apa kafir kira-kira? Nah, nggih milih iman sing selamat ngoten. Wa iyastaghitsu lan lamun jaluk tulung sapa zalimin wong kafir maksude. Yugosu mongko den tulungi sapa wong zalim iku mang bimain kelawan banyu kal muhli kang kaya umep kang napa nggih blukuduk niku bahasa Indonesia yang bermendidih. Nah nggih yaswi kang nggosongaken apa mak al wujuha ing pira-pira rai bisa syarab iku saola-olane apa ngombe wasaat lan iku saola-olane apa ni ngombe apa nih murtafaqah. Murtafaqah ini ada beberapa arti, diarani murtafaqah ai tempat istirahat, seolah-olah tempat istirahat. Dan apabila nanti awakmu mlebu neraka, kasarane wong sing kafir niku mlebu neraka, wis salah pagere iku dhuwur, kandel, ora kirane iso ucul, mulai awakmu kok ngelak, wis lara kabeh awake kepingin njaluk ngombe njaluk tulung, kok amu dikai banyu, tapi banyu sing umep. Sehingga wong sing ngombe niku raine langsung melepuh. Ada lagi makanan di neraka niku zakum ya. Buah zakum niku wonten keterangane wong sing mangan buah zakum niku buah yang berduri. Niku mboten tene panganan blas mek wonten niku tok. Akhire wong sing tendek neraka niku wis gelem bak gelem pole kepeksa mangkan niku. Tapi ketika makan kemudian merobek tenggorokannya, kemudian sampai di perutnya malah mendidih, malah meledos. Dan kali Allah dibalikaken malih wong kados ngoten niku disiksa malih. Dicara game niku di restart malih. Mau disiksa malih sampai kemudian lara kabeh sampai ngelak diparingi ngombe sing jenenge niku ma'in kal muhli, banyu yang mendidih. Ada yang ngaran iki banyu timah panas. Sampeyan bayangkan lek timah niku kena selain kulit saja pun langsung leleh ngoten. Apalagi kalau kena awak ngoten niki. Atau air keras ngoten niku jenengan bayangaken lek kena kulit langsung melontos lah niku itu yang akan didapatkan oleh orang-orang yang tidak mau iman kepada Allah. Nauzubillahi min dzalik. Lah niku ayat yang menerangkan tadi niku berkaitan dengan yang pertama hikmahnya sabar untuk tetap berada pada perkumpulan-perkumpulan orang-orang yang zikir, orang-orang yang iling kepada Allah, baik di pagi hari kados ngeten niki maupun di sore hari. Kemudian ada lagi perintah untuk anjuran untuk tidak memanjangkan mata
kepada orang-orang yang diberi perhiasan duniawiyah. Kemudian wonten malih perintah untuk tidak mengikuti orang-orang yang lalai dari Allah. Kemudian wonten malih keterangan tentang keadaan orang-orang kafir yang perlu dihindari, ojo sampai kita termasuk penghuni neraka sing kados niku wau. Ayat setelahnya menerangkan tentang surga. Innalladzina amanu, sesungguhnya innalladzina satemene wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina wa amilun padha nglakoni sapa wong akeh as-solihati ing pira-pira amal solih iku innala nudiu ajraman ahsana amala. Inna satemene kita iku lanudiu ora bakal niak-niakaken ajraman ing ganjarane wong ahsana kang wis bagusaken sapa man amalan ahsana kang bagusaken sapa man amalan ing amali. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh, maka kami tidak akan menyia-nyiakan amalnya orang-orang yang berbuat baik. Ulaika lahum jannatu adnin, mengkono-mengkono wong akeh iku lahum kedue wong akeh jannatu adnin, surga aden. Tajri kang mili min tahtihim saking nisore ulaik al anharu pira-pira kali. Yuhallawna fiha min asawira min dahabin wa yalbasuna thiyaba. Yuhallau kang den paes-paesi sapa ulaika fiha ing dalem surga min asawira saking kelambi saking selendang min dahabin saking emas. Wa yalbasulan den pengangguni sapa ulaika thiyaban ing penganggo khudron kang ijo min sundusin saking sutra. Wa istabrokin lan perak. Mutakiin hale padha lungguh nyenden fiha ing dalam surga alal araiki ing atase dipan-dipan. Nikmat thawab iku sak bagus-baguse ganjaran wa hasunat murtafaqah lan sak baik-baike sak api-apike nggon istirahat. Sesungguhnya orang-orang yang iman dan beramal soleh, maka Allah menjanjikan tidak akan melupakan mereka, tidak akan menyia-nyiakan setiap amal yang mereka lakukan sekecil apapun. Famay ya'mal mithqala dzarratin napa niku wa famay ya'mal mithqala syarra yarah, lanjutane wa may ya'mal famay ya'mal mithqala khairan yarah, ngoten nggih. Khairan, jadi famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, lanjutane wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran, fa'i dhisik nggih, khairan sing dhisik. Jadi barang siapa mengamal mithqala dzarrah, lek ten terjemah niku nerjemahkan sekecil biji sawi. Kula mboten jemrah biji sawi niku napa. Sing wonten penerjemah modern niku mengartikan misqala dzarrah niku sekecil biji atom, ngoten. Sakniki sakjane wonten malih sing lebih kecil dari atom. Wonten inti atom. Jare atom niku wonten intine malih, nukleus. Sekecil nukleus nggih sekecil malih. Jadi sekecil apapun perbuatan itu akan mendapatkan balasan dari Allah. Napa balasane? Ulaika lahum jannatu adnin. Mereka akan menempati surga Aden. Wonten ten riwayat berkaitan dengan Isra Mi'raj niku, Kanjeng Nabi ketika Mi'raj munggah dari Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha, ten sampingi Sidratul Muntaha niku wonten surga sing namine surga Aden. Nah, jadi surga Aden niku ada di sampingnya Sidratul Muntaha. Ten bundi niku nggih, mungkin wallahu alam. Insyaallah kita sareng-sareng mriko nggih. Di sana ada surga. Nah, di sana ada lek jannat kan makna aslinya kan kebun yang mengalir di bawahnya sungai-sungai yang kemudian dihiasi dengan berbagai macam perhiasan dan menggunakan pakaian-pakaian yang terbaik. Lah niku adalah pakaian yang sebaik-baik pakaian dan tempat istirahat sing paling sae. Nah, maka mugi-mugi kepayahan kita di dunia ini rekosone kita oleh ibadah isuk-isuk budal ngaji ngeten iki muga-muga mendapatkan balasan surga nih Allah. Moga-moga kita ditinggikan derajatnya oleh Allah dan moga-moga hadirnya kita diampuni dosa-dosa kita. Datang Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi saged kempal malih sebagaimana Allah mengumpulkan kita di dunia ini, moga-moga Allah mengumpulkan kita dan akhirat men. Termasuk datang rombongan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun mboten mawon Allah alam bisawab. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya,
Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin. Allahumma ya Allah, inna nastaudi'uka ma 'allamtana fardudhu ilaina inda hajatina ilaih wa la tunsina ya rabbal alamin. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma ya Allah, aghnina ya Allah bihalalika an haramik wa bi ta'atika amma siyatik wa fadlika amma siwak. Allahumma ya tsabbit qulubana ala dinika dinil Islam. Allahumma ya Allah, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina wa talamidina qurrata a'yun waj'alna ya Rabb lil muttaqina imama. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.